angisana nesenti manje akunanex ngathatha isibhamu eromini ngakhiya kahle ngathatha isibhamu ngadonsa 1 up ngasifaka emlomeni ukuthi ayikho into engiyiphilelayo ngiyazama kuyaphela ngiphilelani kanti mina kwenze njani why always kumele ngiqale phansi yabona ngathatha isibhamu ngasifaka la emlomeni la sengithi ngiphula khona itrigger kwaqhamuka umshana umshanami I think ngaleso sikhathi bekana 7 or 6 years ufika uzonkokotela malume ngilambile malume ngithula akokota akhala athi ngilambile mengivula ngithi nyomenzela ukudla akasekho umuntu uyodlala ngiyaphunya ngiyamfona athi nako ukudla uthi hayi malume ngisuthi mina ngifuna ukudla yabona mengibuyele eromini kula ngibuya khona umqondo ukuthi kahle bengithi ngenzani. Welcome to Podcast Club Ikamala Movement. So we are in a new episode. Let me tell you, it is so simple to be on the show. What you need to do, uthatha le number lay below the screen, uyithathe usende EVN, usitshele ukuthi ubani wakuphi and your short story of your life, and then you and I will be sitting here having conversation. Sikhuluma indaba ezingapheli sixoxa nje sikhuluma indaba. Today it's another episode siphethe ezinye ezishisa be. I'm sitting with the one and only Mr. Nhlapho popo yaphila mzana Nhlapho. Ngiyaphila kunjani ke? Uthengi ngakubizi ngodokotela ngithi. Hayi indaba yakadokotela hayi. Angithandi nje kakhulu ukubiza ngodokotela khehla Ngiyaphila khehla. Hayi no ngiyaphila inkinga ayikho. So you are Nhlapho, right? Yes. Uyazalana no Mbali Nhlapho lo. My name is Mbali Nhlapho. I am housekeeper. No sizalane just isibongo nje. Oh just isibongo nje. Isibongo nje sisodwa nje sihlanga esifanayo. Abantu Nhlapho baphuma kuphi vele? Ekakhulu abenhlapho baphuma from eLesotho, Freystata but abasekhaya ababhesi la Perekop. Abantu mebazi Perekop bangapha nase Perekop and then ngokuya ke ngokuza ngapha ke emalokishini kodwa nje la siqhamuka khona sabe Sotho kodwa thina ke izalelwe la elokishini. Izalelwe la elokishini yazi ukuhamba komkhulu namakhehla nezinto But Nhlapho ayizwakali as in like Ngunisi. Nguni Nhlapho. Kiba Sotho mfethu ngoba noma sisebenza ikakhulu emsamo mesebenzisa impahla imbuzi thina sisebenzisa imvu sisebenzisa imvu ngokwesiko lasekhaya and then bese ke sokudependa ngemsebenzi ke ngokuthi ibonga ngithi kumele sazi ukuthi ibonga ihamba ingenelele ukuthi ubani ugane kuphi ubani ugana kuphi manje le moya mayiza iza nazo zonke ke le ibongo lezi ezinye sigcina sesithinta nezimbuzi kodwa nje original abeSuthu. So ke njengoba uthi abeSuthu uqhamuka kuphi wena nendawo? Mina ngibuya la eSoweto ngizalelwe emndeni. Uphume eSoweto ukhulele khona? Ngikhulele khona umama wala ePhefeni. Uzalelwe ePhefeni ubaba onaye wasePhefeni. NePhefeni Phumlongo uba umama sePhumlongo ubaba wangapha ePhefeni kodwa babuya la kuphi konje senyakhohla la babuya khona la bakhule khona kodwa mina nje ngizalelwe emndeni. Emndeni nakhona ukuzaleka kwami kwaba inkinga ngendaba yesiphiwo angeke futhi ngithi ngizalelwe emndeni ngazalelwa kuphi eMnambithi endlini enyanga ngokuthi umama bekagula kungaziwa ukuthi uphethwe yini so bathi mebamise enyangeni ithi yomlapha kanti khona mina then ngatholelwa lapho naye wahlala 4 years washona ngishiya kuna 4 years washoniswa yikugula kanti into yomoya bengaqondakali ngaleso sikhathi njengoba siyesala ke sengena kimi. Udiscover kanjani ukuthi unesiphiwo somoya? Lento wena khehla into ozalwa nayo so mina ngikhula bengumuntu onama vision obona inewe yokuthi njengoba ngithi ngizalelwe emndeni umama ngithi wangishiya kuna 4 ngasala nobaba so kunekamero lami so into benokwenzakala ngisakhula bokunongena le ndoda yasemanzini mahamba ngaphansi le inhlwathi ngizoyibeka kanjalo athi sometimes ngilele ifika ingene sometimes bengivuka ngibona iyaphuma
yabona but bengumntwana oquiet yabona ngakhuluma because ezinye izinto uma usakhulu uyayithi into inormal kanti ayikho normal yayibona ungangani by then boma 6 7 8 okay yeah ngikhula nje nayo leyo nto ngiloku ngibona sometimes uthothi ngisendlini but ngizobona ngaphandle but ingazi ukuthi why yayibona so bokuyinto engalandelelwa ngoba yazi mokhula nobaba izinto ezingangeni ineway yokuthi ekhaya umsamo bongekho yabona bengikhulela nje izinto zenzakala kanjalo but bokungekho lento ukuthi nginesiphiwo yabona but ngibe ngiyibona izinto but ingekho lento ukuthi nginesiphiwo up until lento ingihlasele kakhulu 2004 yeah kulapho ke yangiqindezela khona ke kakhulu bese ukhulile by then yeah bese ngikhulile 2004 bese ngikhulile but angithi kona lento ukuthi ezinye izinto zomoya mongazilungisanga ngihamba kushaya usebenze sithi izinto mezi right isiphela yeah ungazi ukuthi yini uzama uye phambili ukuthi izinto ziphele yabona so bengazi but 2004 ayi kwaba nenkinga. But before singena enkingeni ngifuna ukwazi le yokuthi ubona ihlwathi like usendlini usembedeni as an example mayibona yenzani yenze so like iCobra yenzani like iyaphuma kwenzakalani no kusho ukuthi yabona into ehambelana nesiphiwo ikakhulu uphe kwisimo samanzi iyaye ifike yofika ihlale nje la sometimes thola ukuthi mengabe ngilele ngibhekele ifike igibele phezulu because into engi-understand manje because by then bengaka understand la bengihlala khona bogangwa kakhulu yabona so sengibona manje ukuthi bokindlela yokuprotect yabona because sometimes if kuzoba nento ezoyenzakala mhlawumbe egijima izinto izofika nje ihlale phezu kwami yabona ukuthi ngibhekele angeke ngikhona ukumove up until izehlele ihambe. Awulili by then scream out hey sizani na ihlwathi ifikile umuntu engabe ukhona ubokubaba bekahlala ubuza ukuthi wena wahlala ukhuluma ukhala kwenzakalani ngapho so ngoba ngumntwana ngangakwazi ukuexplain yabona but angizwa yabona because misaqala vele uzothula but mokuhamba isikhathi ugcina soyinikela ujwayela yabona because bengafiki every day ngaleso sikhathi yabona ifike ngaleso sikhathi sometimes ihlale nje phezulu embhedeni iphume ngoba noma ukudliwa bengiphuma mina ngiyodlela ekamereni ngiyi-1 so bengumuntu ophilayo 1 kakhulu ngihlala ngizivalela ekamereni shuthi the way ujayele ngakhona right now ne mangayithatha lento ngeke uzube nenkinga ngeke uzisabe ube nefear yokuthi yo isnake endlini yazi mengakutshela inyoka ngisaba kabi ne ngisaba kabi inyoka ngisaba lokho ngoba kumele sihlukanise into yomoya nento yemvelo ayifani mengafika eyomoya nawe ngeke mangabe unesiphiwo yabona iyofika nje ibehamba but le yemvelo mengaqhamuka kungaba empty la ngaba empty because iyathusa ngithi nesisindo so ukuthatha lento angeke kwalunga angeke ngilunga so bekubhedi kangangani the time u2004 njengoba usa explain ukuthi 2004 izinto zisuke zaba worse bekubhedi kangani bugula izinto bezingahambi kahle bekwenzakalani on your case yazi la wena mfethu sizobuyela emuva because bengumuntu nje yabona bengiphilela impilo yami yabona mina lento ingithole ngisestradini njengoba ngithi ngumntana selokishini ingithole ngisestradini ngenza izinto zasestradini ngibhize nezimoto yabona yonke lento ngingacabanga inext indaba zesiphiwo yabona inewe yokuthi ngaboshwa la ngabona khona ukuthi idlozi liyasebenza ngaboshwa ama short step ngiyawazi iBrixton ngiyayazi yabona ushaywa kwenzwani abelungu so ekuboshweni kwami ngagwetshwa ngathi mengigwetshwa before 2004 futhi ngisaza nestory ukuthi idlozi laqala nini kahle sengikhulile ukusebenza sengiqala ukulibona ngithe mengenza iappeal usisi wami omdala wangithatha wangisa kwenye inyanga nakhona ngiyacabanga ukuthi mhlambe bekayofuna indaba zokuthi ngithola umuthi ukuthi ngiphume so lo muntu mengifika kuye athi no lo muntu angeke ngikwazi ukumsiza lo muntu akazazi ukuthi uyini
akazazi ukuthi ubani. So ngokuba dom kwami ngisitshela ukuthi hey mina ngiloyiwe-ke mos lo muntu uma kakhuluma kanje kusho ukuthi hayi ngithwetshuliwe or ini. Then into angitshela yona isimple wathi lo muntu akahamba ethuneni laka mamakhe ayocela le case ayokhuluma nje ethuneni laka mamakhe yonke into izoba right. Hayi ngiphume ngibuye ngihambe ngiye idlozi mfethu lisebenza ngenye indlela. I think ngaya after 3 days wafika umama ebusuku ngilele erumini bengisahlala eOrlando. Wafike wahlala la embhedeni yabheke phansi kodwa angangibhekanga. Abuze kunjani ngikhona yini mama ngiboshiwe. Yabona nda ngisafuna ukubuyela phakathi. Angaphenduli nje avela aphuma athi hayi okay ahamba angangiphenduli. Ngitheme ngiya ngoba bese ngila High Court eJohannesburg la Small Street. Appeal unyenzelele lapho bekumele ngiye lapho. Mengifika lapha eHigh Court bafike bangikhiphe. Yabona i-discharge ngiphume ngibuye ngihlale. Ngingabuyi futhi umqondo ukuthi man ngilandelele ngibuye ngihlala. So 2004 bese ngisebenzile nginezinto yabona muhlele egarage yabona yonke into ikhona. Ngineimoto nginayo yonke into ngihleli manje nyabala ukuthi okay mengisuka la sengifuna ukhava 1 no 2 no 3. 2004 October ngiyakhumbula benginejako. Imoto zami iphela thothi mengihamba ngemoto izovela ime engazi ukuthi why. Yabona so ngagcina ngisala nejagwa nemicrobus. Ngathi ngipaka ijagwa yaqhuma iradiator ngaphambili awahloka ngibhekile ejardini. Ngithi mina hayi ngiyeke ngoba vela ngithi ngisitshela ukuthi ngomuntu wemoto vela kunandaba. Hayi ngihambe ngemicrobus. Imicrobus ngibuya I think boku November. Mangibuya la ngibuya khona ngiphethile i6 yami. Nyangena i1 ivuliwe nyangena ngerumini nyalala nyabuya kusakuseni imoto nyayistart ayidumi. Yama le moto for 6 years. Ingafanga ngilanda abo mechanic abayibheke bahambe bayibheke bahambe. Kwaqala lapho ke izinto zabheda. Qala imoto zami imali yaphela yonke into angisana mali. And then ngathi ngihleli nje erumini. Ngihlelele nje embhedeni ngisazibuza kwakhuluma ugogo la endlebeni. Ngakhuluma logogo la endlebeni at times zokule yazi usazohlupheka mntanami. Zonke lezi zinto nazo ziyophela. Nabangani onabo bazohamba yonke into yakho uzoqala phansi uhlupheke. Athi but once walunga wayenza izinto zaba right angeke uphinde uhlupheke empilweni yakho. So by then bengidom ngiyazibuza ukuthi lo muntu okhuluma usemva kwama room noma ukuphi. Bengithi ngiyabheka kunamuntu. Yabona kulapho ke zaqala khona ke izinto zabheda kwabamnyama. Mosoqala sokubheda sengiqala manje ngiphupha amabhaye because ngangena la ngenza i-chiscope azibona le nwele engakanani ngangenza i-chiscope ngangigundela ama-chiscope sengiphupha nginama-dreads ngiphupha ngiseyintabeni ngifaka amabhaye ngiphupha ngisesikolweni angazi manje ukuthi kwenzakalani yaqala lapho ke lento inewe yokuthi yabona nyaye ngithi uNkulunkulu meke ngakakufuni angeke uhambe emhlabeni. Khona isikhathi mengiphuma ngibheka abangani bami bamile lapha aba right. Mina ezami izinto ziyabheda. Angisana nesent manje anginanex. Ngathatha isibhamu erumini. Ngakhiya kahle ngathatha isibhamu ngadonse 1 up ngasifaka emlomeni ukuthi ayikho into engiphilelayo. Nyazama kuyaphela ngiphilelani kanti mina kwenze njani why always kumele ngiqale phansi. Yabona ngathatha isibhamu ngasifaka la emlomeni la sengithi ngiphula khona itrigger kwaqhamuka umshana. Umshana nami I think ngaleso sikhathi bekana 7 or 6 years. Ufika uzonkokotela malume ngilambile malume ngithula akokota akhala athi ngilambile mengivula ngithi nyomenzela ukudla akasekho umuntu uyodlala ngiyaphunya mfona athi nako ukudla uthi hayi malume ngisuthi mina ngifuna ukudla. Yabona mengibuyele erumini kula ngibuya khona umqondo ukuthi kahle bengithi ngenzani. Yabona ngayiyeka yonke lento I hate ukuthi ngi-attend manje ukuthi inkinga kahle ikuphi. How big was your case? Hayi beyinzima because involve firearm roof. Do you mind to share that? Inzima ukuthi kwahamba abantu inguthi kulelo langa lelo ne khona umngani wami owashona nakhona besozama sobamba imoto. Yabona ngaso sikhathi bokusabanjwa le moto zogwayi
lezi faka ugwayi emashop Oh. lezi besobamba yona leyo moto so washona ngalelo langa after 3 days sabuyela futhi yabona sithi sozama so le spami ngitholakane nazo sinama case amaningi engukuthi nathi vele elokishini because emndeni abantu abahlala emndeni bayazi ngalesa sikhathi bokunama gangster kunama hot boys kunama chirani kunama terminus gang yabona and so umuphila lapha na kuze survive nawe kumele ukwazi ukuyisukumela so ama gangster so izinto besizenza bezi wrong kakhulu so nguzobosha ngaso sikhathi uvuma amacala amanye amacala ayakuwela uthi khona elinye icala watholakala uhamba nalo azange watholakala wathola manje avuka wonke ke lapho kakhulu nje hijack ne roof ne firearm and uyazi motholakala ne firearm and ngaba nenhlanhla bokunoqhwashi nalesibhami engaboshelwa sona uqhwasha belunga bamazi bathatha bathi toys bawulahlela le ngabuya ke nalesibhami and mogwetshwa ogejela amabullet ibullet li1 unyaka nesibhamu sinesigwebo sakhona nale case ohamba kuyo inesigwebo sakhona so azange ku experience ijele from A up to Z ne hayi mina ayingalwa ngangena but ngalwela ukuphuma ngibona utaya ngoba ngahlala 4 years bengigwetshwe 8 years ngahlala 4 years but ngaloko ngenzi appeal ama-appeal ukuthi ngahlala because ijele limosha umqondo umuntu wahlala kakhulu achoose umngani wami wahlalwa I think 25 years but most unfortunately utheme kaphuma ngisajabulile ukuthi umngani wami ubuyile washona but mina nje ngahlala nje leyo 4 years ngayenza ama-appeal up until ngaphuma. Okay, asibuyele back to kule yesibhamu uthi uyasibulala ne. Ucabanga ukuthi umzukulu wakho bekasende abaphansi ukuthi yeyike lento yenzayo. Yeah, manje njengoba sengila kulesimo somoya engihamba ngaso kusho ukuthi engacabanga ukuthi uNkulunkulu nabaphansi ukuthi sometimes ayudalelwe ukuthi kune purpose ukuthi ufike la emhlabeni kunento kumele uyenze so ongakayenzi leyo nto kuyovaleleka ngaso sonke isikhathi because if ungikhuluma manje ne abangani engangiphila nabo akusekho noyiwana yabona bonke bashonile so bengizibuza ukuthi mina ngisinda kanjani yabona because abasekho bonke yabona so ngiyabona ukuthi uNkulunkulu nedlozi bebangibekele le purpose le engiyenzayo umsebenzi engwenzayo ukuthi kumele ngenze lo msebenzi so angeke ngize ngihambe ngingakawenzi lo msebenzi nakhona ngiyalibonga ngalelo la ngalisuka emehlweni nami ngiyalisuka emqondweni wami ngiyazibuza ukuthi ngabe ngayenza bokuzoyenzakalana ngabona bokuzoyenzakalana because enye into ipain yabona ipain ukuhlukumezeka ukuthi othi sosebenzile uqedile kuphele yonke into ongazi ukuthi kwenze njani and engasi first time always wena mozamile into zakho ziyaphela but abantu osohlangane nabo phila nabo bayaqhubeka baya phambili la ubona khona uNtayi Fusek ngcono ngihambe badabunga labantwana by then bakhona komama babo just like benga another thing ukuthi if ngiyazibulisa vandag abantwana bazosala bondliwa yini or into ezinjengalezi yabona ngaleso sikhathi ucabanga wena ukuthi okay kusho ukuthi manje ngiyafila why mina yonke into yami iqala phansi ucabanga kusho ukuthi ngaso sikhathi bengicabanga yabona ipain yokuzama uzama ngoba mina ngomuntu othanda ukuya phambili ngokuzoba khona into ezokubuyisela emuva ukuthi lokho yazama kuyaphela uyaphela ugcina so uzivuza usho ukuthi ayikho into engiyiphilelayo yabona ngivele ngihambe nje once okunye nokunye sokuyobonakala phambili so ikhambo lakho lakhamba kwafikela kuphila ubona khona ukuthi manje the light is clear ukuthi fanele ngisebenze ngalesi sipho yazi into eyayenzakala wezakala into strange njengoba kuphela zonke lezi zinto ngiyifuna ngaqala amehlo agcwala igazi ngaqala igazi lehlela emakhaleni senginoka igazi emakhaleni liphuma ngilele nje liphuma nangapha endlebeni
khona lapho sokungathi umqondo uyahamba uyabona so manje enye into bengifrustrate le ukuthi kahle kahle because bengakhoni ukuhambela ngene yabona bengakhoni ukuhambela ngene mengihambela ukuthi mengangena la ungasho ukuthi hayi lo muntu udakwe insangu noma ama drugs kanti no igazi nje ligcwele emakhaleni sengidumba isiphongo uyabona up until mengithi ngifuna ngalifuna usizo hayi inkonzo engayihambanga abasindisiwe opastor abadala uyana ukhesa amadimoni uzokulapha uyophila ngiye ukufane kube worse ngiye kulesonto ukufane kube ngizame nje izinto ukuthi ngiye nasezinyangeni kubathandaza ukuthi bangihlole angifuni ukukhuluma amanga akekho umuntu okwangihlola into ephilayo yabona that time ngifuna usizo up until ngiya emndeni angithi bengihlala eOrlando ekhaya kusemndeni eOrlando bengihlala nodadewethu yabona ngiyiphilela lapho then mase ngiya emndeni ngithola omunye umngane wami amajita nje ahlile abakhula khona ngale sifike sihlale endlini kunebonda ngapha yindlu ngapha kunemthangala kundlule imoto mongidlula imoto itaxi bendlula itaxi ifike phambili ichayisi yabona baphume bonke abaphume bayobheka kule accident so mebabuya bangishiye la mina ngisafrustrated ukuthi kahle kahle empilweni yami kwenzakalani mebabuya batshelwe yimi ukuthi kwenzakaleni kule accident ngihlele ngahambanga batsho hayi le moto ichayise so kwenzakala esakekho umuntu olimele lobo kwenzakala bavele bangihlahlela amehlo yebani ngibuye ngithuke ngithi usho ukuthi kunento wrong engiyikhulumile yabona then omunye khona la athi ayazini mfethu ngicela uzongivakashela esontweni yabona angakhulumi into eningi ngathi indoda ngicela uze esontweni uzongivakashela ngithi mina hayi okay bala emfule emncube okay hayi ngiye Sunday nakhona ngisuka eOrlando ngeinyawo at that time the way bokunzima ngakhona bengisuka eOrlando ngeinyawo ngiye emndeni ngeinyawo every day for 6 years ngiya eOrlando nya emndeni ngeinyawo ngiyofuna ukudla kuphela mengicede ukudla head ukuthi ngitravel futhi ngeinyawo ngibuyele eOrlando lento benyenza for 6 years ukuthi bengihamba close to 7 hours uye eOrlando every day ekseni ngiyabuya ntambama bengihamba leyo nto okay ngiye kulesonto mengena kulesonto kuxubileke lapha yana kunezinyanga kunabathandazi kunabangoma umfundisi walapha uyathwasisa okay uyasiza abantu okay mangena hayi bakhala abantu abadala and amakhehla nezalukwazi lapha iyouth bengekho iyouth mhlambe kwabantu abayi2 abayi3 okay wakhala lonke isonto ungena nje bebafunda iBhayibheli bayeka iBhayibheli ngabona abantu bagcwala inyembezi abogogo bakhala bathwala izandla emakhanda abacule baqale le dress yabo manje ngiyazibuza ngithi kahle kwenzakalani manje la bayagula labantu yabona hayi baqale bangithandazele bangigijimise ngicabanga ngikhathele kumele ngiround bangigijimise ngiround bangithandazele whereby kuba yibo abazama manje ukuthi bangi-understandise ukuthi kahle wena inkinga yakho yila Khosi into abayikhuluma okokuqala bathi wena awusaphili idlozi lakho seligubha umgodi uyahamba wena noma kunini uyahamba nje wena bangitshela into kimi ukuthi wena into ekuphethe ile nale ngisho ngithi ya uvuvukala amehlo so ngithi ya bathi umqondo uyahamba ngithi yabathi awuyahamba into okumele uyenze kumele uvume idlozi ake mina manje uvuma idlozi yini le ngithi hayi mina okay ngiyavuma ngiyabona ngithi hayi ngiyavuma abangithethise ukathi uyagula wena alivunywa kanje idlozi angithi angazi webhayi bangihlalisa phansi bathi no wena unesiphiwo and lesiphiwo sakho labantu babona ngazathi awufuni ukusenza manje sebafuna ukukuthatha yabona into yangilamulela ngathiwe ngijazi kwavela ijazi leblue ngavela ijazi elimhlophe ijazini ijazi abona lamajazi asiziyoni lawa bawagqokayo iziyoni ama staff dress ngizobeka abomama abafaka ama staff dress lawa seziyoni green blue injani lawa agqoka abantu baseziyoni kwavela lona ukuthi izonke lezi zinto abangitshela zona izinto engiyiphuphayo yabona but ingazi understand yabona abantu balikhuluma ngithi man ngiliphuphile lejazi ngiligqokile bathi limhlophe ngathi ngiliphuphile manje lejazi ngiligqokile ngisendaweni eso ngokuswela imali ngaqale ngathungisela imhlophe bathi balithandazela laba sinda bathi kushodela iblue abayi2 kwabakhani ngathi kuyehla ke manje ke lokho and then nezinye izinto because ezinye izinto ezisishayayo umlando wokuzaleka kwethu
neimfihlo zabazali yabona so bakhona ukuthi bangisiza ukuthi izinto izinto nami ngikhona ukuyithola yo so ke maye nakwehla kokwehla konjakalani awusezwa igazi awusa experience wonke lama pain bu experience before yazi into strange yayenzakala ngathi mangiphuma because bengazi ngaphuma ngaye emndeni ne ukhumbule lapha ekhaya ngikholiswa nje ilokhuzi phantsula umuntu onganandaba nje futhi ubabambe kayishayela iboxini uyacula uyithandela umculo isicathamiya yabona ngathi mengimtshela because kunogogo bekafika ephupheni aka every day mengilala uyafika mengilala uyafika uthini yabona akakhuluma sometimes ngiphupha usemanzini u14 intambo ne mengiqhamuka nje usemanzini u14 intambo avela ngibheke nje ngidlule ngime lapha yabona always nje akakhulumi bongacabanga ukuthi ivatermes maybe hayi angithi bengazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami so up until ngimtshela ubaba ngithi indoda ngibuye endaweni so bathi nginesiphiwo yabona and ekunogogo so angibuza athi awumdistribe logogo ngimchaze unje ngibona ubaba ehlinyembezi yo yabona ngimbuze yini athi hayi umama wami loyo athi hayi umama wami loyo vele umama bekasebenza kanje nami kunezinto zakhe bokumele ngabe ngazenza kodwa ngayishiya yabona ekhaya zange ngiyithathe uye loyo wathatha impepho nje washisa estofini hayi nasemsami estofini washisa nuka lempepho wakhuluma lokakhulumayo ngithe ngisuka kulawo maseconds lawo ma minute ngiphuma bosokwehla sekwehlile vele ima pain bese wayehlile ekhanda mengiphuma ngegate bese ngiright ingazi nami ukuthi kwenzakaleni then ngaqala ke lapho ke sengilandela ke leyo chain okay so right now into yenza ko yini ungumthandazi usangoma mina into eyangehlela eyafika qala kimi nento eyaqhuma kimi ukuthandaza into eyafika kwafika ingilozi zokuthandaza engithe ngoba yaqhuma la eNew Canada khona indawo eseNew Canada engihamba nabo labantu laba besonto engathi ngafikela kubo ngifakwa yibe emanzini yaqhuma lapho lento yayiqhumela nje yakhuluma ngaqala ngaprofita ngabona izinto so ngumthandazi but ubuthandazi ukuthi mengihamba ngobuthandazi ekhaya ngokwesigodlo ekhaya kunobunyanga kwavuka umkhulu wesikhwama sasekhaya kwamele ukuthi ngimamukele ngoba ubunyanga manje usho ukuthi ngibathe kabile but into efike kimi iqala nento engisebenza ngayo yonke into engiyenza ngiqala ngokuthandaza ngisebenza ngamanzi nangeyiwasho and then bese kusoqala sokuphakama nomkhulu ke wayinyanga la ekhaya uhamba nobugedla yes okay so hey phela now compare these two ubugedla I mean unyanga nomthandazi bayazondana laba abantu abathandani so wena blessed mawuzibambe zoyi2 and at the same time ngifuna understand that this thing ukuthi mawuthandaza kuNkulunkulu right uNkulunkulu ake silungise la okay masikhuluma ngoNkulunkulu sikhuluma ngalo wamandulo hayi lo abazakhela yena manje yangithi umkhulu komkhulu lawo umkhulu bebakhuleka kuye yangithi ngoba ilokhuza ireligion afika vele kuthandazwa amandulo uyabona yebo sithandaza kuNkulunkulu but kumkhulu komkhulu ngoba igama la kaNkulunkulu lafakwa abelungu ubeyahluleka bona ukuthi umkhulu komkhulu vele bathi uNkulunkulu singithandaza kuye nasemathongweni nasekhaya nasemathongweni okuyizwa ingilozi ama guardian angel angibhekile ngokwesibongo ngokumsebenzi wasekhaya kodwa konke engicelayo ngicela kumdali owadala izinto now ngiyizwisisa so okay all right no ngiyizwa the way ubeka ngakho so ke I relationship yakho nabaphansi before we experience zonke lezi zinto beyinjani beyi right or beyingekho at all abaphansi mina idlozi idlozi angeke ngithi bebakhona noma bebangekho khosi bengiphilela ngokwasemhlabeni ngivuke nje ngihambe nyangileya khona but kunento eyayenzakala like bekunalento iyayikhuluma kimi if kuzoyenzeka into ingitshela ngoba nangesikhathi ngize ngiboshwa yakhuluma lento ngayingabazi yabona ngoba yangitshela ukuthi suka yabona suka la yabona hayi ngayingabaza suka la yabona
ngithe mase ikhuluma ke streaming ngithi ngiyabheka sokushubila ngisakhona ngibaleka so into yayikhula iloku ikhona like inguide if ngizohamba nomuntu omobi khona ukuthi ngizwe leyo feeling noma sometimes kufika imicabanga ngathi ngiyacabanga yabona cause into eningi bengisizwa yiyo thothi sometimes ngizophuma ngithi ngifuna ukuyahamba ngiyakuphisa kuphi ifike lento ikhulume ngicine ngayanga so sometimes thothi sizophuma sithi saphuma siyahamba soyenza lokho ngivele ngishawe isiso ngikule mengihleli ngayanga lapho ngithola ukuthi futhi balimele or basele so bekhona igabhathi bengekho aware khani ngiba aware manje so manje mawusuke endlini itshelile ukuthi ya manje ungahamba or ikunikeze some sign ukuthi no manje ku different kakhulu cause manje isithunywa nedlozi bakhuluma kimi endlebeni bakhuluma kuwe nawe endlebeni siya ukuthi mengiphahla namanje mengisuka endlini ngiyaphahla bayakwazi ukungitshela ukuthi la uyakhona kunje sometimes noma ngidrive mangabe kuzoba nenkinga or khona bayakwazi ukufika bakhulume ukuthi kusokhosi into kumele abantu bayi understand isithunywa sikhuluma noma kuphi sikhuluma noma kuphi singathi sihleli mokunenkinga sivele sehle sikhuluma sithi sihleli noma udriver siyayehla sikhuluma so bakhuluma noma yini so kuwise ukuthi umuntu wesithunywa ucala uphahle umuhamba bakwazi ukuhlelela indlela ukuthi u right noma u wrong so ngakwazi ukusporofita la noma kunini noma kunini ngimona uyathuka like uthi ungakhomi mina noma kunini ngilozi yehla noma kunini angithi kulapho okuhlukana khona phakathi kobunyanga nomuntu onesithunywa umuntu oyinyanga usebenza esigodlweni okumele ukuthi mekakuhlola kumele uye esigodlweni akushisela impepho abike emsamo ukuthi ingane kabani ifuna ukuthi usho ukuthi inyanga icishe ihlole njengomngoma ngabomngoma angeke akuhlole uhleli kanje kumele aqala kushisela impepho ora shaya amathamba then khona nezinye ke inyanga engahluli but manje sokuyinkinga cause sokunezinto zokusebenza yabona sokunezinto inyanga sizahlola noma kanjani ngani ngama edition akhona but ngokwemvelo inyanga ayikwazi ukuhlola uhleli inyanga zakudala zayengahluli at all but ngama edition ngokwenzeka kwezinto namhlanje inyanga sizakwazi ukuthi ihlole umuntu ohlola nje ahleli kanje umuntu onengilozi isithunywa all right ngicela ungiprofita ke sobuye mina ngithi sobona okukhulu mse lo wakhulumeki phambi kwecamera icamera ayinankinga because ama online yawayenza yawenza ama online nyawayenza ama online mesingaqala sikhuluma kuyophela isikhathi so ama online mawenza like uwenza uya ku live ku TikTok and then ukhulume nawo ku TikTok ngikhona ama video but ukuhlola TikTok angikwenzi awukwenzi ukuthi kunama trend angekho right ku TikTok ngibona ngathi TikTok ngendlela yenza ngayo mosha ubunyanga nomsebenzi wabantu abadala cause nabafuna ipapi phalishi bagijimela ku TikTok bahlola abantu yabona so ngokuhlonipha umsebenzi nokuyihlonipha cha ngihlole ku TikTok but umuntu engimhlola ku online umuntu engikhulume naye thothi khona mhlawumbe umuntu angithi khona kunabantu light angihlupha le ndoda kukhona abantu wenzani kukhona abantu thola ukuthi kunomuntu ose Cape Town angeke agibele Cape Town azazohlola angithi so indlela elula ukuthi mesikhulumile angizokhuluma naye le ndoda amasiqeda imivumo angeke akhona ukuthi azohlola ngithi kumele ahlola Cape Town mekasuke Cape Town uza sekazoyo yenza insebenzo yabona ngihlola kanjalo but uqala ucommunicate nami iqala yes but la kuma TikTok ku Facebook angifisi nokuyenza lokho uyadura mina ngokwasemsamo nje imali nje yasemsamo eafora noma ubani ngoba njengoba ngingathandi legama la ka doctor because igama leli ukuthi doctor bani kumele ulimaintain
yabona ngoba phela moqala wathi uDr bani so izinto zakho sezoqala zibe expensive because manje sobizwa ngaleli gama so but uma umuntu wamukela isimo sesikhwama sakini wamukela into yakini uhamba ngokwethonga because ithonga lakwazi ukaliyazi ukuthi asifani ngokwempilo kunabantu abanganamali so mengizodura ngizobe ngivalela abanye abantu abafuna usizo yes enyangeni umuntu ofikayo ya afforda ukuthi abe khona thothi omunye umuntu uyafika imali ayiphelelanga no sizokhona ukuthi simsize ahlole at least azi inkinga yakhe. Abantu basolula zonjani kakhulu especially mazizindabeni zabaphansi ithonga because esikhathini esiningi nokubona like sithi glory Jesus fire we forget lasiphuma khona esabantu abamnyama. Yazi le ndoda engafikela kuyo esontweni yakhuluma igama eli1 wathi umuntu oza kuwe ephupheni uNkulunkulu wakho loyo omkhonzo ngamlahli engicabanga ukuthi abantu balahlwe yini isisekelo manje asekho nesintu siphumile kithi engako sesikholelwa kwabanye uNkulunkulu singasakholelwa ekhaya ngoba engikholelwa ukuthi inhlanhla kwayona inhlanhla ikini inhlanhla ayikho esontweni yabona ayikho inhlanhla kithi kubathandazi noma einyangeni inhlanhla iqala kini ekhaya so manje ukudeda emsamo wasekhaya intweni zasekhaya kula uqale manje sowulahleka khona sophuma khona endleleni and uma uphuma emsamo wasekhaya kunabanye uNkulunkulu vele oyobathola phambili njengoba uza manje kunabantu abakholelwa kakhulu kuJesu angixeki you understand but ake sikholele entweni ezowazi ukuthi ikuphilise engakusasa kungabi into ezokudraina ieffort nemali nezinto ungayiphambili ayibona le nto yes inkolelo zabantu ayifani yabona but into mina engikholelwa ukuthi sabantu abamnyama mesingabuyela esikweni la kithi sibuyele kuba abantu abadala emsamo yasekhaya impilo zizoshintsha. Manje sina ngabe mhlambe ngibhudanga umunye wekhaya ne as an example right kuna this belief ukuthi li demon you know idemoni lize ngomuntu wakithi owashona kudala lafika lazenza yena actually akusuvuye li demoni lizenze lo muntu wakithi wakudala that's why afike as if like uzongivakashela into enjengalezi. Uyabelieve ukuthi bakhuluma iqiniso o ngezinye izindlela lezi abazama ukutwista ngazo imicondo yethu? Namanje ngisafuna ukuthi abantu bake bangi-understandise ukuthi idemoni yini. Angilazi idemoni. Angilazi yes ngiyalizwa legama lokuthi idemoni angilazi idemoni. Into engiyaziyo mina imoya yobumnyama imkhovilwa notikolosha but mokuthiwa idemoni ukuthi yini idemoni angazi but uma uphupha umuntu wakini uphupha umuntu wakini dependa ngokuthi uza kanjani kuwe if uza ngokulwa leni kumele kutholakala ukuthi yini le eyenza ukuthi uza ngobumnyama kumele alungiswe but if uphupha umuntu wakini nomuntu wakini angeke uphupha umuntu wangaphandle angeke uphupha omunye umuntu wangaphandle angeke uyiphupha usezulwini angeke umphupha uJesu Abraham yini uzophupha umuntu wakini ngoba noNkulunkulu usebenza ngomuntu nedlozi lisebenza ngomuntu yes. Ngithanda the way uveze ngakhona before ukuthi mbophupha you know abantu bakini bophupha utshilo ukuthi waphupha uma old lady waphupha like the way ukhuluma ngakhona it tells ukuthi amaphupho I mean something in most cases there is something you mean yabona iphupho wona khehla lami liwumhlahlo iphupho angeke likhuluma amanga ngempilo yakho iphupho liyiko konke empilweni yakho so ingako siyabantu sikhalela ukuthi abantu asibanikeze izinto zokuthi bakwazi baphuphe because if uphupha uzokuxhumana nabantu bakini direct ispirit zakini direct yabona ingako umuntu ongaphuphi into zakho ziyaqala ziyavaleka awazi ukuthi yini kanti mophupha mozolimala basheshe bakutshele if kuzoba nengozi basheshe bakutshele so ukuphupha ukuxhumana nengilosi zakini abantu abangasekho kusuke sokufike bona original bazoxoxa nawe because understand ukuthi idlozi imali zakho angeke lize ngokwasemhlabeni lizoza ngokomoya kuze kufike ngokomoya kwelo ufika ngani ngebusuku ulele ekulala uzokwazi ixoxe nawe kahle. Yes. Okay. So iwatch ozisebenzisako like akusizi iwatches nemithi phakathi or nemithi khona on the other hand or it depends in situation client. Iwasho mkhulu mesiqala ngewasho angithi uma wasebenza ngeswasho qale ubheke umuntu ukuthi
inkinga yakhe yini. Kunomuntu onokuthi mekafike thoda akafuna esiwashi akafuna next. Kunenkinga isekhaya kwayena kunezinto angazange ayigcina kubo. Okumele umtshele ukuthi no wena kumele uhambe yekini yenze 1 no 2 no 3. Into zakho zilunga. Ukhona omunye okumele ozomenzela isiwashi ufaka amanzi. Ufaka umlotha. Uthandazela ufaka idixometshisi uthandaza ukuthi akafuthi. Yabona kuyakudependa ngomuntu ukuthi umuntu inkinga yakhe yini. Njengoba ngibethe kabili ukhona omunye athi mekahlala bese kuphakama lekhehla. Angithi lithi no lo muntu ufuna umuthi o1 no 2 no 3 no 4 kuzosusa lento ngoba ukhumbula ukuthi simbathwa yimimoya. Kunabantu abalala nezilwane abalaliswa nezilwane kunabantu abathweza izilwane kunabantu abahamba nezichitho kunabantu abanjani so idependa ngomuntu mekangena ukuthi usebenza ngomuphi umkhakha and enye into futhi kudependa nangedlozi lokumuntu isithunyo sikumuntu ukuthi sikholelwa kuphi ngoba omunye umuntu ngamnika umuthi into zakhe ezivaleke kanti lengiloze emembethe ayizwani nomuthi ifuna nje amanzi neziwasho ifuna iziwasho kuphela. Yes. Abantu basafara kuzinto ezinjengane like ngikuza ukukhuluma ngobumnyama uthola ukuthi umuntu umbethe ubumnyama in most cases nabantu nabanebeza asikazo kusho ukuthi ubani nobani ngithi just make it general ukuthi basafara in what basafara kuyini kahle ikakhulu into eshaya abantu mkhulu eqede futhi isizwe njengoba sokuvuka imimoya engaka kokuqala nje imsamo. Imsamo idungekile imsamo imoshekile. Wazi ukuthi umsamo uyisisekelo somuntu. So molahleke emsamo ubunhlanhla baloyo umuzi noba ubunhlanhla bakho buyavaleka. Number 2 kuba indaba yezibongo. Kunezimfihlo kakhulu ezabazali endabeni zezibongo. Endabeni zokuthi ukhule umama nobaba abahlala bonke. Wena uthi no bashadile kanti abashadanga ukuthi mase sonenkinga sebahambile mase sesibuya manje sesifuna isibongo uthi ubize saka baba sithi no stretchisa sibize saka mama uyayibona lena uqala uxakeke manje ukuthi kanjani uyabona kunezimfihlo nje eziningi kunezingane ezazalelwe emakhaya engazalwa kuzo uyabona ethi meyikhula lengane igcina inhlanhla yakhe ivaleka uyabona yilezo ke and then nezinye ke izilwane abantu bayathunyelwa ngezilwane ulela umuntu aphupha le adla omunye aphuphalala nomuntu uyayibona imimoya lakhe imimoya engcolile but lento iqala kuphi emsamo if isisekelo singekho emsamo umvikeli iphekwe impilo yakhe akekho alikho idlozi noma ithonga elizokwazi ukuthi likuvikele so yizo lezo inkinga ubumnyama nje kakhulu sokusebenza ubumnyama nobuthakathiki obusebantwini nomona ukuthi njengoba usebenza njengoba uhleli abantu okhula nabo noma abomakhelwane bakho bangayithandi lento oyenza bese kusebakufaka izilwane ichitho ukuthi babulale lento oyenzayo basafara from lapho kakhulu. Hey phela ngiphuphe ngidla dokotela yish sengithuma kuba worried again no ene ngidla kamnandi njani ene ngidla kamnandi I think bengiyenza like yabona amakhothimino mse like ukutshengisa ukuthi hayi you know yeah ebusuku ene namangiphuma bengkunyamathe manje ethi yini ngaka bengidla so ufanele ube concerned vele na uphuphudla ne yeah akukho right ukuphuphudla mkhulu ubuthakathi uadvance ngizobeka la kunabantu ekakhulu abahlushwa yifuba thothi umunye umuntu mekayobheka esilungeni bathina cancer so uma uza kithi mesihlola bese ke sibona ukuthi no wena uke wadla noma waphuphudla manje lento ihleli kuwe iyidliso leli la kuwe okuyidliso elikuvalayo ngoba kunabanye abantu uthothi umuntu ohlushwa isilwane kanti lento ayidla ebusukalele ukuphuphudla ebusuku kwazi ukuthi uvuke uphalaza uvuke wenze something ukuthi uphalaza ligwemeke lelo phupho kufana noma uphuphulala nomuntu uma uphuphulala nomuntu basuke bakuthwebula inhlanhla yakho wona wasuke bakuthwebula inhlanhla yakho kulapho imali kuwe izohamba. But what if my wet dreams then? Wet dreams like umuntu let's say ahlale maybe 2 months anga heavy and then especially umuntu wesilisa ahlale like 2 months anga heavy and then after lapho say I experience like ama wet dreams akusi lokho maybe ikhona into esemqondweni. Yes. Angithi sometimes enye into mesemqondweni uyaye uyiphuphe angithi but ikhona into yabona khona into enokwenzakala physical uyifile noma uvuka
ukuthi hayi man ngathi khona into beyenzakala I understand khona into beyenzakala ikakhulu nabo mama yabayenza lena and ikakhulu abomama uzoza khala ngamaphini yabona kusuke kuyisilwane isuke beyenzakala leyo nto physical but ngokomoya okay yabona nawe mawuvuka ebusuku ifuphuphe kanjalo uvuka ukhathele umzimba wakhe angeke uvuka ufresh ukuthi bolele uyobonakala ukuthi khona into boyenza ebusuku but wena bolele ngoba uzozibuza ukuthi hayi man ngoba bengilele ubusuku bonke manje ngikhathazwa yini ngiqobwa yini kanti lento besebusuku kuwe angeke kuze kufane hluka lapho iyaphela lento kumele uthole umuntu omelapha ayisuse ayisuse because kudependa ukuthi ifakwe umuntu because isilwane sifakwa abantu abaningi ingafakwa umuntu ozwana naye ngokuthi manje senixabene nenzeni ufuna ukukhipha inkani ungafakwa abangani ungafakwa abantu basekhaya because ipurpose yayo ukudestroy impilo yakho futhi umuntu okufakele nto usuka ukudestroy impilo yakho ukuthi ungayi phambili so nakafaka yona ukufaka through ukudla or ukufaka through ukujumpisa yona enye bayayichela ebaleni iwumuthi lento kuyinto yavuswa angithi ahlanganiswa nemithi bayakwazi ukuthi bakuphonse ngayo ebaleni ngolokuphithizela la ebaleni kumbathi angithi omunye ayasebenzisa insila yakho iyathola insila yakho impahla yakho mhlambe yangaphansi noma iskipa esinensila yakho ahamba uyivusa lento yokuthumela ngayo sometimes kube yimimoya yebumnyama yokuthi mawuzolokalukaza lokuphuphudla balokwa introduce kuwa ngithi lento up until iziphile kuwe so umuntu nakanenkinga yabo Illuminati nakhona like how uyiqosha kanjani lento ne yebo satanism lezi thola ake sihlukanise la mkhulu kune Illuminati angithi lo isho i666 kune Satanism angithi izinto eziyithule ezingafani kodwa icishe ifana kodwa ifana angithi manje ngifuna ukuyihlukanisa Illuminati ihambelana nesithwalo okay ihambelana nesithwalo kunabantu abathwele kakhulu ngeIlluminati ongeke uzobabona yabona abaphila banazo zonke izinto ba under Illuminati and Illuminati iyinkonzo okay yabona ikhona official iyinkonzo neBhayibheli nako konke and then iSatanism incike kakhulu ngapha ethakathini because yona idila ngegazi ngokuthi umntana wala ekhaya ifune Satanism sizohlupheka la ekhaya ile mimoya yabona imimoya engekho right imimoya edila ngama miscarriage ngama accident ngezo futhi nama recruitment bayakhona nakhona ukrecruit ebusuku ulele ebusuku bayakurecruit ngokwesatanism but ipurpose yakhona ukuyodestroy lapho ukhuluma ngani ngemimoya yomkhathi Illuminati umoya womkhathi isatanism imoya yomkhathi yes okay no sengiyayibona ke no bengayi understand mina ngicabanga ukuthi into eyi1 yonke no sihlukene because Illuminati uyahamba uyayijoin but inama ritual akhona kunezinto kumele uphile under zona kunemithetho kumele bakubekele yona ukuthi mosojoine le nto uzoba rich but uzophila under umthetho yabona but uzoba rich ube normal leyo nto izokufica soyi1 and kunamalanga abahamba bayothandaza ngabahlangana bahambe bayothandaza ngendlela bayothandaza leso sithixo sabo because angeke sithi izulu akusizulu umkhathi isithixo sabo lesabo sithandaza lesi sibasebenzelayo yes and then in Satanism nayo isemkhathini kodwa umoya wani umoya obuhlangane kakhulu nobuthakathi bangakhona ukusebenzisa ukhona ulele laba kusebenzisa uphupho uhambe uye emathuneni uphupho ulele wena ungazi kanti usuku lapho vele uvuka ukhathele uvuka uhlangahlangene uvuka unjani kanti kusebenza leyo mimoya ile mimoya kakhulu futhi ehlasela abantwana esikolweni uyathola abantwana abayawe ezikolweni kwenzakalani kuyahlanga yiyo leyo mimoya iyaphuma mara yena vele kanzima ne hayi kanzima futhi leyo mimoya akusimoya umuntu ohlushwa yileyo mimoya umuntu ongeke uzumlaphe ngomuthi umuthi awusebenzi imulokhuza isatanism cha umuthi awusebenzi ulapha ngomthandazo mele ukwazi ukuthi uthandaze and more spiritual gifted uphiwe ungakhona vele ukuthi uyilaphe but ngomthandazo and ukhumbule ukuthi labantu labahlangana khona nabo emkhathini bayathandaza yabona so uma umthandazela lo muntu naye uyathandaza banezilimi banama tongues abawashayayo you understand lo muntu oba abantu abayi2 i1 umthandazelo uyashintsha
even asemehlweni uyashintsha khona ukusuka umoya spirit sakhe sa shift ebodini kungena senye spirit at the same time but kumele wazi ukuthi mothandaza nawe uyiphiwe lento ngoba omunye umuntu ngathi umthandaza ameyisuka lento ihambe yolimaza umntwana endlini or ihambe naye kusinye isikhathi omunye umuntu akakhuluma uthandazela mhlambe umntwana wentombazana omncane umthandazela uze sokukhuluma ivoice endoda yabona khuluma ivoice endoda ikutshela ukuthi umzimba wami lo yabona so wena kumele ulwele ukukhipha leso spirit ingapheli 5 hours isithandazela umuntu oyi1 sure iphele sithandaza singadlali yona inzima ukuthi iphume kodwa yona iyaphuma igcwele listing ne like kakhulukazi la kakhulu igcwele and abanye abantu abayaza ngithi ngoba lento le iya ngomuntu thoda mhlambe unomngane uyayipractice lento akakutsheli uzokuinvite kuyo wena ungazi uyabona wena uthi umngane yafika loka introduce kancane ugcine songena sometimes akafike nasebusuku lele afika kuthatha uhambe nile emkhathini because once wangena lapha wazenza lensebenza kusekho lulu ukuphuma but into aba-introduce abantu uthola ukuthi mhlawumbe nomngane unayo lento ake-introduce kuyo ngathi uyabona futhi kakhulu nalamathathu abhalwayo uyabona nazo lezi zinto zayifaka kuyo leyo nto leyo yes yena bengithi ngiyenza ngoDecember angisayenzi never igcwele leyo nto imimoya mkhulu miningi especially asemkhathini because abantu bayayivusa imoya yasemkhathini bangazi bona babona kuyinto erati ngani ngokuthanda izinto ingakho nyaye ngithanda ukuthi umuntu akayeke ukuthanda izinto akabheke into akuya benesisekelo because uzogcina sekathandaza obunye ubukhosi obungekho obuzomkhosta isikhathi mesamba. Yeah. All right, so masiphuma kilene singena kwenye. Do you specialize or something elukuthi it's very critical? And for instance, like as an example, about Dr. Matambo, Dr. Wanwani. When on your case, is there anything that you specialize giyo kakhulu as? Yeah, mina kakhulu ngisebenza ngemimoya. Imimoya. Yes, ngomsamo. Ngisebenza ngomsamo, ukulungisa umsamo. Nemimoya ukugeza idlozi, ukugeza imimoya, okulungisela umuntu isiphiwo sakhe. Engasakhulumi ngesiphiwo sobungoma noma sobunyanga. Isiphiwo esize nalo yomuntu. Ngiyakwazi ukusibona, ngiyakwazi usiqhaqha ukuthi sisebenze. Ja, phela mkhulu. This one is interesting. Sami sithini isiphiwo. Ngiyakwazi ukusiqhaqha isiphiwo somuntu ukuthi sisebenze. Okay. Yes. Umuntu umekangena ngiyakwazi ukumbona ukuthi umbethwe yini, ubani. Ngimlungisele leyo nto iphile. Akwazi naye ukuthi abone izinto impilo yakhe ephambili. Ngispecialize lo ngaloko nje kakhulu ngemimoya. Uyihlambulula, uyihlalisa kahle, ukuyihluka ngemimoya nje nangiphiyo kakhulu ngeyiphiwo zabantu. Sinyakwazi ukuthi ngisiphakamisa but into engayenzi mina ingcaba ngicabi. Awucabi. Hayi ngicabi mina isiphiwo somuntu ngisithinta angazange ngamcaba. Sisebenza idlozi livuke alikhuluma idlozi sithunywa sivuke sikhuluma engazange ngamcaba ngokumgeza namanzi ukumise emanzini ngokulalela nje izinto abathi ngizenze kuwe ngenza kanjalo but incabo ngicaba umuntu ngimqinisa ngani ngeintambo ngenza ngeintambo yes ngisebenza ngaloko and then okunye ke sokungaba khona ke but la ngispecialize khona kakhulu imimoya then umuntu uyakhona ukumbona ukuthi lo gifted ngokwenza ake ngenze kahle insizwa le engihluphayo inhliziyo ithi insizwa le iphiwe angitsho nakhehla iphiwe kodwa okumele ilungise lakhe ngokwasemsango ngoba kuhambe kuvuka ubukhosi kunobukhosi ovukayo kodwa ekhaya komama unesiphiwo okumele ngabe uyasebenza ngoba lo kahle bengithi yangihlupha kunekhehla la ihleli la iduze kwakhe elifaka ibhishu lengwe uzalwe ebukhosini simo salo muntu uzalwe esithenjini angazi khehla uzokhuluma umkhulu uzala esithenjini unesiphiwo lo muntu unesiphiwo ngoba kuhambe lento ithinta amawele kunamawele
ahamba phakame phe kwakhe angifuni nje ukukhuluma okuningi kodwa unayo lento kunendlo kumele ayivuse okuyindlu esalwazi esakubo ukuze lento ikwazi ukuthi iqhaqheke phe kwempilo yakhe kodwa kusamela kalungise eqala imimoya ahlela imimoya into zakhe zikwazi ukuthi iqhaqheke akwazi ukuthola amatoho yeah ubethe khona kuyona uyavuma hey no hayi ngiyakuzwa ukafula nje lapho angithi manje kumele sikhulume ngento esiyenzayo siyazi into enjengale imimoya nyayisebenza into esispecialize ngayo kakhulu nezilwane uxosha izilwane ke nokubheka but ikhona engakhona ukufinyelela kuzo yabona engakhona ukufinyelela kuzo like njengeyithwalo ukhona umunye umuzi othi yafika thola ukuthi umkhulu wakhona walanda lento yabona seyiqeda umndeni ngoba lezi zinto zinamakhodi manje meyinzima nyasho ukuthi hayi le angikhona mengikhona ukuyenza nyakhona ukuyenza yena abaningi abavumi ukuthi le inzima le inkingi lapho inkingi la mina umuntu onyamtshela mekafika khona omunye bekakhona okumele ngiyomenzela umsamo ngamtshela ukuthi no yabona ukukusiza ngikusiza but into engakusiza ngicela uhambe ufuna umuntu ovusa ibhoko oqala azokwazi ukuyoxosha le nto mina ngikhona ngesaba ukupha mkhulu ziyashayana lezi zinto hayi ziyashayana uyapha ibhakede libheka phezulu nawe lapho khihliza amagwebo uyapha so manje kumele uzazi la okumele ume khona ukuthi la angeni ikhona la engangeni khona so uzibona like ziphila or uyazifila like mina khehla shangazi mina lesiphiwo sami safika kanjani yabona uma ngikhuluma ake sithi umuntu angene esigodlweni mekakhuluma ngikhuluma ngithi kunomuntu osongisuke ngimbona loyo muntu live njengoba ngithi mina abakhuluma kimi endlebeni ngisuke ngimbona nazo nyayibona live khona enye indlu engengaya kuyo ngiyosebenza abantu bakhona ngabageza so kumele ngiyoyenza manje endlini ngiyafika nyama negedini nebhakede ngiyahlanganisa izinto ngibheke phansi ifamily bamile lapha endlini babheke mina phela ukuthi inyanga kumele ingene izoshiya sizochela yabona mengivula amehlo ngihlangana nendoda emfishane eminyaka egedini ingibhekile enye isebondweni bonke labantu abayithu babheke mina laba abafishane laba bababona ifamily ibheke mina ukuthi ngingene yabona lapho ngazizwa ngihlukana kayi2 ngangakabi ke nemoto ngaleso sikhathi ngazibona ngihlukana kayi2 ematekisini omunye umzimba umile la ngokuthi manje mengibona lento phela nyayibona lento uthi yongilimaza lento yabona zongilimaza zithi hey wala igedile emile nje ngibhekile enye imile lapha nekhoneni lendle ngibhekile uyayibona izinto esihlangana nazo so sokumele ngazi manje ukuthi mengena la ngizobhekana nani so wangena ngizoyenzani ifamily imile ibheke mina nami kumele ngene bangibhadalile labantu bakhokhile labantu ngimele ngihlale phansi manje ngibuyisa isithunya ngibuyisa idlozi ngoba enye into khona amandla okumele uphiwe wona umuntu abantu abadala kodwa usebenza uphiwa amandla ukunqoba izimo ukuthi into ungayibona but ungabi namandla ukuyilwisa so I hate ukuthi ngibuze manje lekhehla uthi nemandoda manje ngithumele endaweni embi siphuma njani mokunje sebasho ukuthi ayithatha ukuthi yenza 1 yenza 2 yenza 3 yenza 4 ngakwenza lokho ngakhona ukuthi ngingene zange zibe dangerous azange ngoba ngithi manje kumele ngene ngiyilwa nami lapho ukuthi khona isilwane esincengwayo umkhulu endlini ngibeke lento khona into ongathi ngangibiza ngize kini uthi nhlushwa into mengifika mina ngithi ano ake ngigaye utshwala yabona ngishisa impepho nicela ke ngithola inkukhu esona so nicele lento ukuthi iphume ngokuthi yangena ngosiko la ekhaya yabona ikhole into omongena kumele uyishaye iphume yabona sengisho ukuthi azifani kumele into ilalele ukuthi yangena kanjani kulomuzi moyikhipha kanjani ungazi uyithole so senkingeni so siphintile ipicture ke zinjani zinendebe ezinkulu sidudla ziqokeni yazi into eyisilwane namkhulu iba ngamaform amaningi ingaba ikati but ingasikati ingaba igondwane engasigondwane ngaba yinja engasiyinja yabona iba ngamaform amaningi wena ungabona igondwane lidlula la kanti akusiyo igondwane mina ngibona isilwane yabona isilwane seyamaform amaningi yes ungeke uzwasithi stripe ukuthi into eso exactly ngoba enye into ayifike njengomuntu kubo umuntu ubona umuntu but ngokomoya ukwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi man lo muntu akasekho emhlabeni but wena ngokomoya ngokubulela ubona ukuthi no umuntu
yabona but ubona ukuthi akasekho emhlabeni usho ukuthi uyasetshenziswa uvusiwe wasetshenziswa. Hey mara ayisinzima lempilo yakho ubona izinto ezingabona. Sayidinga counseling. Yeah. Yona inzima mkhulu inzima ingako omokhuluma ngokuhlola online ku TikTok ngingangeni kakhulu. Cause angeke ube semoyeni from ekuseni until ntambama ubusebenza ngesimo sabantu abadala izinto esizibonayo ne-energy esiba nayo i-drain energy ungagcina sohlanya ubona izinto ezingekho yabona so ngokwazi ngokubona izinto ezenzakalayo nezinto ezenzakalayo ngoba khona omunye umuntu adayi mina ngiyahlola abangaboni yabona because abanye abantu into kumele bayazi omunye umuntu ugijimela ku profile yakho yayo kufuna omunye umuntu uthola ukuhlola uyakwazi akutshela izinto ozaziyo but uma umuntu ohlushwa yile mimoya usebenza ngale mimoya endabeni zokuhlola yayigwema kakhulu uyayigwema ngoba uyazi ukuthi ukubona lento kumele ubuye futhi uzo-adjust emhlabeni ngoba umqondo usuke ungekho ngoba mesiprofita abantu umkhulu umqondo uyahamba uba half dead half alive yabona awubi normal so uma ubuya emqondweni kumele umqondo ubuye adjustwe ubuye ube right so angeke uzokhona ukuthi uzohlala uhlole from ekuseni until ntambama angeke yes but ukubona izinto kuya traumatize sometimes uhambe nomuntu ubone ukuthi hayi man ubani manje lo aqala ukuthi ubona nathana soqalela ubona into zakho uyayibona into njengale. Then you mention ama energies like ukuthi imimoya njengoba uthi specialize ngayo ne nginokuzwa ukuthi umuntu makashintsha amantombazana like too much ne basho is an exchange of imimoya uyakholela lokho yeah uthi mo exchange kanjani like mawuchintsha amantombazana maybe unama girlfriend awu10 as an example like isi namhlanje uvakashela lo sasuvakashela lo you exchange lemimoya yes into ekhona uqinisa lokho yeah kuyiqiniso kuyiqiniso imimo ama spirit ayachelelana ake sithi uyiphethe kahle wena uhlenza uclean angithi and uma ukhumbula mesiphila la emhlabeni abantu baphila ezimene engafani khona omunye umuntu uthola ukuthi intombi uhlana nentombazane iyathola miscarriage azange igeza yabona omunye walala nomuntu indoda yakhe boke inkabi ibulala abantu you understand wena uzothatha wonke lama energy waletha kuwe you understand omunye umuntu usebenzisiwe imithi emibi omunye uthakathiwe ukuthi impilo yakhe ivaleke yabona so uma usondeza bonke labantu ukusondeza yonke le energy kuwe le bad energy kuwe into zakho nawe uzoqala zivaleke yabona ingaka abantu kumele bahlale bahlenza yabona bahlala bahlenza because lento kumele uyibheke akesithi impilo yakhe ihamba kahle uqala uthola ipartner uqala ube manje nama financial problem yabona ukuthi bonganayo leyo nkinga leyo so kumele waso invite manje umuntu orong understand igazi lakho manje selimbatha obumnyama inhlanhla yakho siyavaleka yebo lokho uma utshintsha ama girlfriend amaningi inhlanhla yakho iyavaleka siyavaleka inhlanhla because asifani ungaba nawo mara uphela ucleanse ngithi no mina advice engayikhipha ukuthi ungabi nama girlfriend uma ufuna ukuyaphumelela ukuyaphambili oyi1 right yeah ufuna ukuyaphambili but if ufuna inkinga ungaba invite bonke uzoba nenkinga angeke kube nani yakusi utholakala kuphi dokotela utholakala kuphi mkhulu mina ngila emndeni ngihlala emndeni yes emndeni la ngisebenzela khona kusekhaya nginesigodla ngisebenzela emqhashweni nabantu abafika isigodlo sikhona ngisebenzela emndeni ekhaya la ngikhona angazi ama number ngawashiya ya ngashiya yonke into yeah ngisemndeni eSoweto emndeni la kuphelela khona ama taxi inamba engitholakala kuye 061 240 1235 061 240 1235 I believe ukuthi uedit uzowafaka khona la avele kuhle so that abantu bangakwazi ukuthola ku social media ukhona yeah ku YouTube ngikhona umkhulu Nhlapho umkhulu Bafana Nhlapho yes bazongithola ngikhona lapho na ku TikTok ngikhona uBafana Nhlapho okay yes ngikhona
ku Facebook ke kula ngekho khona. Ku Facebook Angekho ku Facebook but kulokhuza ku YouTube mebangabheka ukuthi umkhulu bafana Nhlapho. Sibayongithola na ku YouTube. Le number you provide in WhatsApp angithi. Yes, ine WhatsApp, iya WhatsApp, iyafoneleka. Alright. So ngadvise ukuthi umuntu uma eza noma athi eza azohlola aqala ngifonela. Sokwazi ukuyenza ngoba mina angisebenzi ngeline. Ngama appointment aba 2-3 okay. Alright, yeah, so abafuna bangakuthola Soweto emndeni. Yes. Sisebenza ngama appointment, ayi show up ni. Show kusho ukuthi ungafika ungangitholi. Because esikhathini esiningi umuntu osebenza ngamanzi kakhulu eintabini. Thothi yafika sometimes angikho khona indlela uyisebenza uyafika angikho manje for avoid ukuthi uhambele into engekho ngcono ngifonele senze appointment. Nama online ngiyawayenza. Ama online but umuntu yangifonela sikhulume because online ngiyenza after 5. During the day ngisuke kunabantu. Yes. Okay. Ikhona into esikhohliwe before sihamba? Ngicabanga ukuthi kuphelele. Sure. Hayi nangabe sikhohliwe sizayibamba ku part 2. If abalandeli bakho ngibonge nje kakhulu ukungivite. Ngizohlala ku Green Couch. Sibala ekhaya bayavuma ukuthi ngibuye hayi ngizobuya anginankinga. Abazoyithanda nethando yimi abazoyithanda there's no way. So ngikakhulu ukuza kwakho mnumzana uMhlapho ngiyacabanga ukuthi hayi abantu bazokuthanda kakhulu. Hey, it was a very informative information osinikele yona ngemimoya. Kaningi sithatha kancane azilendaba yemimoya. And kunalento nakhehla. Kunale ebuhlala abafakayo obunelihlo. Yebo Green angazi babiza ini. Okay. Angisazi ukuthi babiza ini bugcwele. Bunelihla angazi bathi hayi bani balikhuluma. Ngizolifuna lelo gama. Leyo mimoya ama dark spirit. And abantu abaningi bayayikhonza bathi right ayikho right. Imimoya yomkhathi. Okay. So abantu abakwazi ukuhlukanisa imimoya. Bakwazi ukuthi babe nesisekelo semimoya. But into engayisho nje ucishe kusala ukuthi abantu ababuyele emasikweni ekhaya basibuyele emsamo. So that impilo zethu zokwazi ukuthi zibe right. But okunye nokunye part 2 sizokudlulisa. But sifo sihamba loboya lobufakela yini? Yiphandla lezi mkhulu. Yiphandla kube ngamukela isikhwama. Isakamkhulu kunempande bekangipha yona. So impande kumele igcinele usiko ingene ngokusika ekhaya. Njengobona ngifaka izandla zombili ngibethwa amakhosi khabo baba khabo mama. So manje kumele ngiba accommodate bobabili. Ukuthi mengenze ngapha ngokwekholwa ngibuye ngenze nangapha futhi ngokwesinto. Ngoba ngibuye futhi ngibe umfundisi ngithi ngiphatha inkonzo. Ngihole nenkonzo so ngiphethe nokunkonzo ngapha kuyithunywa nangapha esigodlweni but angithakathi angithwalisa ngithwalanga. Sibehle lapho leyo cha angiyenzi. Okay. Inkonzo yakhe kakuphi? Ikhona emndeni ekhaya. Ikhona emndeni. Ngoba sonto kusasa uyasonta. Kusasa nje nyobe ngifaka ukhololo. Singene ezwini nawo. Kufanele size esontweni lakho. Ngiyathanda. Ngelenye langa nyoke ngi-invite nje sike nize nje nawe xhapha lo nizosibheka nje ukuthi ngabe ezinye izinto kumele zilandelelwe mkhulu. Singakhuluma izinto ezingekho misifika la. Mufika ngoba sinaleyo nkinga leyo ukuthi abanye abantu sifike sikhulume kahle umuntu mekafika afika ngayitholi lento abeyila. Yabona sesibulala umsebenzi yini. Yabona nani kumele nenza ama follow up nike nisivakashele emakhaya. Ukuthi lento engikhulumile njengoba ngithi isigodlo sikhona ngisebenza ngemimoya niyiprove nani ukuthi khona ngempela. So nomsebenzi wenu uzokwazi ukuthi ube nesisindo. Njengoba ngithi kunenkonzo ngelenye langa nike nifike Sunday udake siyibona leyo nto leyo. Yabona ngibona ukuthi sikhuluma iqiniso amafake siwamaningi manje. Amafake siwamaningi abantu manje. Ukuthi manje ake sibuyisele iqiniso ebantwini. I know iqiniso leyo. Arasibeke kakhulu ukuza kwakho namhlanje sizokubona futhi ku part 2 I believe ku part 2 sizokuze Soweto emndeni sizokusonta nathi lapha ya. Make sure you like and subscribe. Make sure you like and subscribe and you do the right thing. Me and you we're going to meet again on the next episode. Sharp.